iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan, manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan nga los. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken nagasat nga aldaw, kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Pakaragsakak unay numapili umat nga idrama toy surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga luz, manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. May saak nga ina. Ina ang mga ramid iti amin akabaalan na para kadagiti anak na. Malaksid nga awan trabaho ti asawak, artek, sugador kan babaero pay. Gapu iti dayta, napilitanak ngayon madayo, tapno mapan makitagad iti balasiw taaw. Inan anusak ti 10 atawan apan nakaisinak kadakwada, iti kasta ket makaadal, ken maikak ida iti nasayaat apan nagbiag. Ti ammok ket naragsak ken kontentoda, kadagiti ipawpaw itko. Agingga analpas ko ti kontratak, ket nagawidak ditoy Pilipinas. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Los, anak ko. Wen, tatang. Siyak nga rod. Oh, kumusta kayon? Ay, nasayaat kami met ditaw. Temo ke intun no may alawas pailat sang pumaw. Di kami nagpasundo iji airport. Saanan a sorpresa nagpasundo at tatang? Umuna ka, anak ko. Ituloy ta ditaw nagtagsarita. Tulungan ka mang yun nagkadagiti awit mo. Agyaman tatang. Ayan nga'y dagiti anak ko. Awampay ni Pulain. Nasapa arimwar itay. Nagsaranuda mo ilang iti sasangpuyo ka ni Jordan. Ninanang mo mat, napan ije palingkay. Nagawid siguro day dayan. Kasta ka di tatang. Kat, kumusta mo dagiti ubing? Saan da ka dimot lang ang anasukir kabayatan ti kawan ko? Normal kadagiti ubeng, 1 teenagers, ama ko na. Talaga asukir da no maminsan. Panag ko na kesan met akas dagiti apaw. Nasisingput damay. Sanda kami met nga ikan iti sakit ti ulo kaninanang baw. Nasaya at nga rod no kasta, tatang. Ay, mabit lang tapok kawak ni Jordan, Wan. Ay, Jordan, apok! Umay ka! Simbang putin ni mamay! Ay nakatataarmatan ti anak ko. Umay ka man tarakupan ka, anak ko. Kailiw ka una yung Jordan na kung... Ni mami, sana ko nga ubing tap na arakupan nyo. Ha?
Ay na anak ko, bay anak ka dilaang. Kaya't ko laang mat nga ipapasti ilaw ko kan ka. Oh, kat kumusta nga iti panagadal mo? Okay mat, mami. Umadanin ti graduation mo, saan ka di? When, mami? Ay na, kamaudyanan na. Malpas ka matlaangan iti panagadal mo, anak ko. Agturpos kan. When, mami? Kat di adim, anyan to nga oras nga iti panagawid na. Day tatidyak ka mo. Agawid tulat taday dyan, itong kayat na. Ah? Aday tamad gayaman ni Pulin, mami. Oh, Pulin anak ko. Ada akon. Ah? Okay. Nasayaat mo at tasimangpit kayon. Welcome home. Ha? O sige, panawan kayo pa yan. Nabanugak kaya't kontyagin na. Ay, Pulin anak! Mabit laang! Bayan nyo lang, mami. Nabannog la siguro iso akas jay. Kasarita yun ton. Inton mayatan timud na. Ay na, nasayaat mo ta nakaawit ka asi kakarat kad anak ko. Wen nga rod nanang, kasla kaano laang day di pimanawak anag pa Japan, babasit da pa'y ididagiti anak ko. Ita, dadakkel dan. Ay, baron ni Jordan, balasang matan ni Pulen. Dandanin agtorpos ni Jordan. Idinto ta duwapay mat atawan ti palabsan, sakbay nga agtorpos ni Pulen. Wen nga rod nanang, ngam. Apa yan, anak ko? Nagunagmat daytan asan na ay mo. Kaya't ko kumamakasarita ni Pulin nanang. Panagriknak kat kaguranak paylaang aging gaita. Gapu itijak panagawid ididebuna. Saan mat siguro, anak ko? Panagkunak kat maawatan na mat ti makagapo no apay asaan ka anak kaawid ide. Kasla dinak ngamin kaya't akasarita itay nanang. Kasta talaga ni Pulen, anak. Moody. Saan ang maaawatan ti ugali na nang runa no kasya na bambanog? Awatam kadilatan di anak mo. Saan abalay takasaritak to inton madamdama. Ay na, nagbanglumo day tatoyo nga iluto mo, anak ka. Makapabisain. Wen tatang, kailiw kumati agsida ka dagitoy. Iso nga iso ti inlutok a pamigatan tayo. Nagprito ak iti tuyo, kan nagilambungak iti okra kan talbos ti kamote. Nagaramid ak matan iti sausawan, bugo nga dasili kan kalamansinas. Ay na, nagimasay. Bakit? Umay kan tamangan tayon. Jordan, Pulain, umay kayon, tagigiddan tayo mangan. Wala kay, mabit lang, tapal pa sa klabe ito sibsibuga. Nagbanglumot tan ti pamigatan tayo. Wan, anak ko. Ala, agtugaw ka ditan, taigawan ka iti kanam. Oh, Pulin, anak. Umay ka, agtugaw ka matditan, taigawan ka iti kanam. Saanan, da kayo latan timangan. Umuna akon arumwar, maladawak ngaminan iti klase. Nay, mabit lang apaw. Ada ka di par ikaw. Apay alablab sa mulatan, tinam. Saan ka kadi anaragsak ta nagawi din ni mamay, ha? Pulin, anak. Gumurgura ka kadi kanyak. Gaputa sa anak kaawit ididebong. Pasensya kanwan. Ngamin, nabayagan day tabanag. Jakmat lang ninamnama ti panagawid yu idi. Kan may sa, talagamat nga awan banak yu idi nga agawid. Ngamin, awan oras yu kada kami. Inextend ti boss ko ti kontrata, anak ko. Dinobleda pa iti sahod ko. Apag husto mat idin nga enrollment yu. Isu nga uray kayat ko kumanti agawid. Mas pinilik tinagrenyo iti kontrata para iti pagsayaatan nyo. Saan nga amin nga oras kat kwarta ti kasapulan mi? Husto day tan ading. Di man apaan ni mami. Saan ko nga apaan? Ibagbagak laang dagiti nagkurangan na. Husto day tan Pulin apaw. Sana nasaya at ipanagrekyaryo iti sango ti panganan. Tinasaya at agtugaw ka, tamangan kapay, sakbay asumrek ka iti pagadalan.
Sa dino ti papanampulin, nakapulis ka mo, tanak ko. Rumarak, at dating darak a birthday party. Birthday party? Iti kastoy nga oras. Adala mo ti rabi kan anya day taasuot mo anak ko. Nagkiting a shorts, sakit rum-rumwar tapusag mo. Mami, day tati uso ita. Ay saan? Saan ka arumwar, Pulin? Mami, saan akon nga ubing? Tapno ipagaldak kadagiti kayat ko ang papanan. Balasang akon, addan panunot ko. Amukon tinasaya at kan saan. Kas ina, madanagan aklaang iti posible ang mapasamakan ka anak ko. Rabiin ngam rumwar ka pailaang. Kasanun no adadakas ang mapasamakan ka. Malaksid iti dayta, babae ka. Oo, ay kayumat at talaga. Awan dakas ang mapasama kanyak, mami. Kabailak ti bagi. Pulin, anak ko. Pang-asim, denggan na kumamat. Kas ina, karbangan kan responsibilidad ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Karbangan? Ha? Kaano yu pa'y anaadal day taasao, ha, mami? Kaano kayong pa'y anagbalin a responsable kada kami kini Manong Jordan? Sipod pa'y idi, dalolo kan lolan tinangayuan kada kami. Awan ka idi kasapulan da ka. Ngamin, adda ka ijay Japan a makidedit iti agduduma a hapon. Apay ngagsipat kayo ngay! Pudno matibagbaga! Saan ka di? Amangan no nalipatamon ano saan agapo kanya. Saan kayo ang makaadal kinimano mo? Amin akin kinnan mo, allowance mo, dagiti badom ken aminen nga addakan ka. Naggapo amin kanyak dagita. Gapo iti panagtrab-trabahok ijay Japan, magatang ken maaramid yu amin akayat yu. Kat! Basol mi nga root kasta ka di? Sige, mami! Ibagatayon amay titad yu amin nakasapunan mi. When? Saan kami nga agbisbisin gapo kadagiti kwarta nga ipawpawit yu? Ngandi yu ka di amo ang mababain kami tira aramidan yu. Sikat pagsasaritaan dagiti kaaruba. Ngamin narugit kayo kano ang klase ti babae. Awan sa bali nga isilsil po day tinagan nyo. No ditigya pa yuki. Mami, no amoy ala kumano kasano kasakit. Uy, awan. Kandil-dil na awan. Dagiti tatawi taglawlaw ko. Pulin, anak ko. Nalinis ti trabaho kay Japan. Amo ti Diyos na ita. Sa anak akas iti pampanunutam. Nagtaod lang kadag iti nakatalti di ila na dayta adamag. Siyak tinam. Isu asyak ngarod kumati padyam. Uston, mami. Jakon kayo tadanggan pwede bagam. Sige, Pulin. No talaga di mo manusan dagiti sayang gusang titataw ka po kanya. Nawaya ka apumanaw dito'y balay. No kayat mo, agawid ka iti ayan ti awan sirserbi na nga, ma'am. Aramidam no anya ti kay kayat mo. Makaamukan iti biyag mo. Pudno nga imbati kayo iti. Ngam sa anak balin adakas nga inakata kayo. Dayta titandaan ang Pulin. Agyaman nak iti panang itulod mo kanya, Val. Awan ang yaman na, babe. Ay, ayatan ka, umay. Isojak maumang umay mang sundukan mang itulod kan ka.
Pasensya ka na, babe. Saan ka na po nagandita balay? Amumatan at ni mami. Okay lang, babe. Mawatak mo't. Agyaman hak, babe. O sige ha, bumaba akon. Itikas na, makaawid ka matan. Okay, babe. I love you. I love you too, Val. Agan-anak ka. Pulin. Mami? Sa dino tinagkapwam. Apay nga itakalang. Alas 3 iti parbangon. Mabaling ka di, mami. Nabanugak, kaya't kuntiagin na. Kas itinakon-akon, saan akon nga ubing, amok tar aramidak. Pulin, anak. Saanan amay parbang tar aramidam. Agpanunot ka kumaan na imbag, anak ko. Igaad mo kit di ti agadal. Anyan tulaangan ti masakbayam iti dayche aval. Agad-adal kayo pa'y laang. Ngam no umasta. Kaslaadan maipagpanakal na. Nakapres-pres ko. Day takit ti madikada kayo. Naglaing kayo ng agdilaw. Isuan na lakada kayo mat adilawon dagiti taptao iti aglawlaw yo. Awan ser-serbiyo nga ina. Saan kayo ang makasumbat? Ngamin, pudno amin nga ibagbagak. Sa anak-anak kurang kada kayo. Pudno asaan kayo anakadan na iti mano atawan. Ngam inaramid ko mati amin. Tapno agbalinak anasaya at nga ina kada kayo. Pinagadal kayo. Kinawasan. Inikan iti pagtaangan. Inaramid ko ti amin akabalak. Tapno maipay ko ti pagkurkurangan ti awan serbina nga amayo. Itang, kasto iti subad mo kanyak. No awan serserbik nga ina. Sige, lipatan na kun kas inam. Talipatan kamatan kas anak ko. Oy, friend! Apa yan? Nakaadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ha? Adda kagaya man, Yoli. Nagapa kayo manan ka ni mami? One friend. Saan kaming agkin-kinaawatan kini mami? Kasalumit namin. Kanayon nakakontraan kadagiti kayat kong aramidan. Kaslaubing ti pampamayan na kanya. Tiam mo na siguro, masulmitan na dagiti panawan nga awan iti dan nami. Gapo iti panang talikod na kada kami kini Manong Jordan. Si kamot, friend. Saan na kayo mat at tinalikodan ni Auntie Luz? Saan aya? Nagtrabaho iti adayo, tapara matla iti masakbayan nyo ko ni Manong mo. Kan may isa, pagrebengan mo dagiti naganak abagbagaan dagiti anak. No amuda, asaanan na maiparbong teraramidan da. Ha? Isakit mo pa'y laang ni mami? Sika nga talangan tagbalin ng anak na. Ay na, numabalin la kuma Ay, nagasat ka kit di Ngamin, ada inam amang isaksakit kan ka. Siyak ngay, ulilan ademang. Ubingak pa'y dinatay ni nanang ko Naragsak kaya ti ada inana. Jada gay aywan wag sakit ka. Ada madandanagan, numaladaw kang agawid. Saan ka nga agsayang pa iti panawon mo, friend? Agpakawan ka. Gan mamakawan ka. Agsalita kayo itinalapat ka ni mamim. Sakbay amaladaw ti amin. Talaga nasakit yung ulo ka. Nasakit tintero abagik. Kasladyak kabailan ti bumangon. Pulin, anak. Apay nga kayo man yan dito eh. Inlutuan ka iti lugaw, anak ko.
Ala, kanamon, iti kasta daras ka nga umimbag. Nabara ka pa ilang nga. Apay ngay nga taasaan abo mabatigurigor mo. Saan siguro ahusto ti panangaywan nyo? Amom, anak. Awan ti ina asaan na nga ammo ti mga iwan iti anak na. Amok nga aging gaita. Kat gumurgura ka pa ilaang kanyak. Pakawanan na kumaan, Pauline, anak. Amok adakkel tinagkurangak kada kayo kinimanong mo. Ngamsapay kuma, talipata mo dayta. Ipatpatag kayo unay nga anak ko. Ikanak ko maitigundaway. Tapno sulnitak dagiti nagkurangak. Mami, pudno ka di nga ipatpatag na. Saksi ti Diyos, Ana Marsua. No kasano ti kinapatagyo kanyak ngagkapsat, anak ko. Ipatpatag ka unay, Pauline. Da kayo kinimanong mo. Uray kag anak. Saan to nga agbaliw ti panang ipatag ko kan ka? Kinapudno na, Mami. Ipatpatag kayo matunay. Ngamdiak kayat nga iparik na. Ngamin, mabutangak. Tamangan no panawan da kami manan. Kaya't ko unay amarik na ti pamatag ti maysa nga ina. Ngamdiak marik na. Ngamin, kanayon kayong awan itidan nami. Sapay ko matasaan kayo na pumanaw pa'y. Dito'y kayo langan, Mami. Sumagmamanulangan atawan ti orayan. Makatulong kami ton kan kang agbiro para itigastusan tayo. Saan ka kumana pumanaw, Mami? Please. Pauline, anak ko. Napakawan kayon, Mami. At pakawanan dakmat ko mga kadagiti na ipagakan na aramid ko. Pakawanan da, kaputa naglablabas. Kan iti kinasukir ko nga na. Si sasangana ak ngagbalbaliw. Agsingsing pa na kun. Basta ikarim asanda kami na panawan, Mami. Di ka agdanag, anak ko. Saan kayo napanawan? Saan ako nga agsubli ijay Japan, tapno agtrabaho? Talaga, Mami? Huwan, anak. Ikarik daytakan ka. Kanayon mo kumaalaglagipan. Nga ipatpatag kayo kinimanong mo. Pauline, anak ko. Kas iti inkarik iti anak ko, jakon nagsublipay ijay abroad. Kat manipod idi, nagbalinan anaragsak ti langan-langan mi kadagiti anak ko. Adamat basit ornong ko idi, iso ti inaramat ko, anang bangon iti basit a negosyo, nga aging gaita kat isupay laeng ti pakakumikumak. Naragsakak, ngamin, napagturpos ko dagiti duang anak ko, nga uray awan na itulong ti amada. Kat ita, agpadan nga adda natalgad a trabaho, dagiti anak ko. Arig na kat agkorno mat ita dagiti tattao, anang sasao kanyak, idi itiliklikudak. Kadagiti anak nga agdengdengeg ita, awan sa bali nga inak ibaga, no di ti panangawat yo, iti sitwasyon dagiti dadakkalyo. Kanayon nyo kit di ida ako mustaan, ngamin, isulaang tiliwliwada, iti ballasyo taaw. Da kayo ti pigsa kan inspirasyon da, kabayatan ti panagtrabaho da. Agsingsingpet kan agadal kayo, ta para matlaang dayta iti masakbayan nyo. Kadagiti met nagatal ti dila na, nga tila ar-aramiden da nga istorya, sapay kumata agbaliw kayon. Saan anasaya at ti agparbo iti sao, ngamin sigurado nga pagbabawyan yun to, inton madanon ti aldaw.
Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay ko ma ta nakaibati ak iti adal kadagiti nakangeg. Toy pagayam mo, Luz. Ken ka pagayam, Luz. Patsyak nga ado dagiti kakabsat tayo nga OFW ti makarelate ditoy padas mo. Iti kaano man awan tinaganak anaragsak amangibati kadagiti anak da tapno umadayo nga mapanagtrabaho iti ballasyo taaw. Numaminsan ti ammuda ket napintas ti biag iti abroad. Di da ammo ti rigat ken sakripisyo apagdaldalanan dagiti kakabsat nga OFW. No ammo dalaang kumatirigat ken sakit ti mangpanaw iti pamilya, kang runaan kadagiti anak. Nagsakit a panunuten nga awan tumanlaeng ti mabukal iti panunot da alagipen kabayatan ti panagdakkel da. Nga inada tinangaywan ken nang padakkel kadakwada. Rumbang nalaang nga rod nga awaten tayo ti sitwasyon dagiti naganak nga umad adayo. Tapno maikandalaeng iti nasaya at amasakbayan dagiti pamilyada. Alakastan pagayam, Luz, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.